استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به مشايخنا وعلى كل نية صالحة وما أحاط به علم الله تعالى من جميع النوايا الصالحة إلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وجميع أحبابه وجميع آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وجميع أولياء الله تعالى من مشارق الأرض إلى مغاربها خصوصا السادة آل بعلوي وجميع أولياء الله تعالى في هذه البلدة وأموات الحاضرين خاصة وأموات المسلمين عامة أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله بجاههم يغيث المسلمين ويرحم المسلمين ويفرج عن المسلمين ويشفي مرضانا ويرحم موتانا ويقضي حوائجنا كلها في الدين والدنيا والآخرة ويختم لنا ولكم بالحسنى وهو راض عنا في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمتك وسيد أهل محبتك وعلى آله وصحبه وأهل نبوتك وتابعيهم وملائكتك وجميع الصالحين من بريتك عدد علمك واغفر وأغث وفرج بفضلك ومنتك. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. Amma ba'd. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala selalu kita curahkan dan kita ucapkan dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah ala kulli hal, berkat taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala kita bisa melangkahkan kaki menuju Masjid Al-Mu'minin ini walaupun cuaca kurang mendukung. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan kita taufik hidayah. Salawat serta salam juga untuk baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat, kerabat dan seluruh pengikut beliau, orang yang mengamalkan sunnah-sunnahnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari dulu hingga akhir zaman. Dengan ucapan Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin dan hadirat, salat maghrib berjamaah di Masjid Al-Mu'minin. Setelah itu kita sama-sama duduk untuk menambah dan menimba ilmu agama. Dilanjutkan dengan salat fardu isya berjamaah. Mudah-mudahan segala amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan sisa umur kita
diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Ta'ala, bisa kita gunakan untuk menambah ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Jujur, ulun salut lawan bubuhan pian. Jakanya kawa kada dua aja ulun judungnya. 4 jakanya kawa. Kenapa? Dalam cuaca seperti ini nang dikira sesap saja, ternyata Masya Allah banyak orangnya nang hadir. Walaupun cuaca nang kayak ini, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Basyiril masya'ina fi dhulami ila al-masajidi bin nuri tam yaumil qiyamah." Sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berilah kabar gembira. Untuk siapa wahai Rasul? Berilah kabar gembira bagi orang-orang yang berjalan menuju ilal masajid, ke masjid atau ke rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fi dhulam, dalam kegelapan, maghrib, isya, subuh, hendak apa ke masjid, hendak beribadah, hendak sembahyang berjamaah. Alhamdulillah kita sudah melaksanakan sembahyang fardu maghrib berjamaah. Mudah-mudahan diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar Nabi, diberi kabar gembira dengan apa? Bin nurit tam yaumal qiyamah. Dengan dapatnya mereka itu nurit tam, nur atau cahaya yang sangat sempurna. Kapan? Yaumal qiyamah, kena di hari kiamat. Ini kabar gembira bagi kita yang menuju ke masjid. Cahaya yang sangat sempurna ini apa maksudnya? Kalau orang kena di hari kiamat sudah dapat cahaya, otomatis pacangan masuk surga. Asa kada mungkin sudah dapat nur tapi melenceng takkan neraka. Nauzubillah min dzalik. Pasti dimasukkan oleh Allah Ta'ala ke dalam surga. Berkat apa? Berkat menuju ke masjid untuk sholat, untuk melaksanakan sholat fardu berjamaah dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini perintah apa? Kabar gembira dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka harinya kayak ini pulang, belum jam 5 sudah kadap. Basyiril masya'ina fi dhulam, ujar Nabi, berilah kabar gembira bagi orang yang berjalan dalam kegelapan, ilal masajid, ke masjid. Apalagi subuh. Maka subuh ini pian luar biasa tantangannya. Apalagi malam lambat sudah guring. Tambahnya misalnya pengantin hanyar pulang, harinya hujan kayak ini pulang. Luar biasa subuh tuhnya kawa menuju ke masjid. Maka pasti dapat kabar gembira sudah dari Rasulullah, pajangan dapat cahaya yang sangat sempurna tadi. Mudah-mudahan kita ditulis oleh Allah Ta'ala mendapatkan cahaya tersebut. Amin, Allahumma amin. Rancak kita dengar, sedia payung sebelum hujan ya. Sedia payung sebelum hujan. Amun sudah melihat hari pinamuru, mendung, apalagi jar maram, apalagi bahasanya tuh, muru, mendung, maram. Bila sudah melihat hari nang kayak ini, sedia sudah payung. Artinya sedia sebelum datangnya hujan. Kalau ini bejas hujan, ulun mulai rumah tadian, siap sudah bejas hujan di jalan Sapanjangan sampai ke sini. Alhamdulillah masih kering. Jas hujannya masih kering, belum terpakai lagi. Sedia payung sebelum hujan itu hanya di dunia aja. Bersedia sebelum datangnya bala dan musibah, misalnya bersedia, disuruh siap-siap dulu. Kenapa gerang jar? Jadi orang bila pas hujan ini pasti bukan nang bakandaraan belaju, nang berjalan amun kada berjauh, amun kada bataduh bercapat berjalan. Kenapa? Oh bu, tahu lah bu, bapak-bapak nih kan, kenapa jadi berjauhan ya?
ujar nang ujar buhannya kenapa jadi berjauhan. Jangankan yang nang orang biasa, orang nang jauh aja pasti berjauh bila hujan, pasti buka. Kenapa aja? Karena hujan ini datangnya kada sorangan, banyak orangnya. Ujar bahasa Jakarta-nya itu apa? Keroyokan ya. Jangannya seikung jar, hujan nang jagau nih. Jangannya seikung pelawani ay. Tapi ini banyak nang jagau kan buka. Kisahnya tuh. Makanya ada ulun pernah melihat video yang orang jagau nih. Kisah jagau. Mendatangi orang berjual gorengan. Hendak sekira gratis nih makan. Ini berapa? 500 ya tukang gorengan. Ini berapa? 500 makan. 2, 3, 4 sudah. Sudah banyak makan, lalu hama ambil parang. Apa? Menggantal tangan. Kisahnya ini apa? Jagau nih. Artinya harusah bayar aku nih. Amun hendak menyuruh aku bayar nih nah. Hati tadas dia tangan nih kada tadas apa parang ini. Melihat nang kayak ini si tukang jual gorengan itu apa ya? Nang asalnya membalik gorengan pakai sukrinjing malah pas ke sukrinjing. Apa? Ke tangan membalik. Panas nih pian preman nih panas. Melihat nang diagaki nih tambah agak. Lalu ay parang tadi ampih ke tangan. Kagulu. Mbak kagulu ka ilak pulang. Kada tadas juga parang nih kisahnya nih. Penjual gorengan nanti apa kabar? Nang asalnya membalik pakai tangan aja. Ini video bang balah. Bujur kadanya wallahu a'lam lah. Maambil ka minyak nang panas tadi. Diambil sidin. Basuhakan sidin ke muha. Artinya pian jagau bila pian berjual ulun tukari kisahnya. Ini orang jagau tadi. Asalnya hendak kada bayar, melihat tak jagau orang lagi lalu ha bayar. Ya jalan tadi hari hujan orang nang jagau pang, orang nang jagau pun berjauh. Kadua ni memaraki hujan. Berjauh hujan kenapa? Karena hujan datangnya keroyokannya. Disuruh sedia payung sebelum hujan. Itu hanya di dunia. Kalau kita pandang ke akhirat kena apa yang kita siapakan sebelum kita menuju ke negeri akhirat, negeri yang kekal abadi. Kalau dunia hanya sementara. Wa hadhihi dunya laysa darul maqar, innama hiya darul mamar. Bahwasanya dunia ini bukanlah tempat untuk berdiam kekal abadi. Dunia hanya jalan penyeberangan menuju ke negeri akhirat. Apa yang kita siapakan? Kalau orang hujan disuruh menyiapkan payung sebelum hujan. Kalau kita di dunia menyiapkan apa? Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh." Apabila seorang manusia, anak cucu Nabi Adam sudah meninggal dunia, dicabut oleh Allah Ta'ala rohnya, berpisah rohnya daripada jasadnya, inqata'a amaluh, amalannya terputus sudah. Ada kau lagi beramal? Diberikan umur oleh Allah Ta'ala, gasan beramal ibadah, sudah habis umurnya, inqata'a amaluhu, ada kau lagi beramal sudah. Illa min thalath, kecuali 3 macam ujar Rasul. Ini ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 3 macam ini kada putus. Artinya apa? Mun kada putus. Walaupun amalnya sudah kada kawal lagi, tapi pahalanya masih na jalan. Amalnya kada kawal lagi dah. Kenapa? Orangnya sudah di dalam kubur sudah. Coba hapian mun kawa masih nang meninggal semalam misalnya 4 semai maghrib pulang di sini. Apa kabar? Inqata'a amaluhu, ujar Rasulullah, sudah putus amalnya.
Sisa apa? Illa min thalath. Nang 3 macam ini ya Rasulullah, walaupun amalnya sudah putus, tapi pahalanya masih terus sampai ke orangnya walaupun sudah di dalam kubur tadi. Napa? Yang pertama, sedekatin jariyatin, sedekah nang terus menerus manfaat dan pahalanya itu kalau dipakai orang. Misalnya bersedekah membangun pesantren. Selama pesantren itu berjaya, pahalanya mengalir terus gesan pian nang bersedekah. Orang membangun langgar, orang membangun masjid, maka dipakai terus masjid langgar ini 5 waktu paling ada sehari. Nih ulun lihat di jalan-jalan biasanya ada orang berpintaan. Gesan apa? Membangun langgar, membangun masjid. Barang pian lewat 2.000 misalnya, 1.000 ah. Nang mana duit kita nang sedikit ini amun ditukarakan orang gasan pondasi masjid misalnya. Gasan ya nang mun keramik itu larang, 1.000 itu seapa dah. Ujungannya aja misalnya. Tapi ada di masjid itu duit kita. Di masjid itu ada duit kita. Selama masjid itu masih berjaya, masih bangun, masih makmur, pahalanya mengalir terus teman kita. Sedekah jariyah. Nang kedua apa? Au ilmin yuntafa'u bihi. Atau ilmu, nang mana orang yang meninggal ini dahulunya selama hidup berilmu. Orangnya pintar. Ilmunya yuntafa'u bihi, bisa diambil manfaat oleh orang banyak. Apa contohnya? Misalnya Sidin pernah mengarang kitab, kitabnya dipakai orang. Sidin pernah melajari orang, nang orang-orang nang dilajari Sidin ini apa? Jadi nang lain pulang membawai orang-orang untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ilmu nang Sidin miliki ini selama di dunia bermanfaat. Kada gasan Sidin saja, gasan orang lain pulang. Selama orang lain ma'amalakan ilmu ini, pahalanya mengalir terus teman Sidin. Man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang menunjukkan kepada kebaikan, orang yang menunjukkan aja nih. Falahu mithlu ajri fa'ilih, maka baginya dapat pahala seperti pahala nang manggawi. Nang guru dapat pahala bila muridnya mengamalkan ilmu. Makanya dipadahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu derajat Sidin di sisi Allah naik terus, meningkat terus. Kenapa jadi meningkat terus? Karena kadada ilmu agama, akhlak-akhlak nang baik, nang sampai kita wehini kecuali apa? Induknya siapa? Dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asalnya. Bila dipakai, bila kita memakai ilmu agama, bila kita memakai akhlak dan adab yang mulia, maka guru kita dapat pahala. Guru Sidin dapat pahala juga. Guru Sidin sampai ke Rasulullah, pahala terus. Berapa orang, banyak terus pahalanya. Makanya dari itu di antara nang mana menunjukkan ini meningkatnya terus derajat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sisi Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kedua, Pak. Yang pertama tadi sedekah jariyah. Yang kedua apa? Ilmu yang bisa bermanfaat bagi orang lain. Yang ketiga, yang ini yang perlu kita siapkan. Kalau orang sedia payung sebelum hujan tadi, kita napa sebelum menuju akhirat? Awaladin solihin yad'u lahu. Atau Sidin diisi anak di dunia nang mendoakan Sidin terus. Waladin soleh, anak soleh. Nangaran anak soleh kada membiarkan kuitannya di dalam kubur. Video abah guru sekumpul Sidin apa aja Sidin? Diganang kuitannya Sidin. Barang 5 kali sebut imbah sembahyang membaca Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Yakin ulun sa masjidan pasti hafal Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. 5 kali barang dir guru imbah sembahyang. Jadi selama 5 kali dalam sehari, 5 kali sembahyang kali 5
25 kali berarti kita paling sedikit toh mendoakan kuitan. Mudah-mudahan diampuni dosa oleh Allah Subhanahu wa taala dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Nengaran anak soleh nang persediaan kita sebelum menuju negeri akhirat ini kada didapat cuma hanya berangan-angan atau bisa berulah aja misalnya. Mendidiknya kayak apa? Di sini Al-Imam Hujjatul Islam wa Barakatul Anam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Sidin menjelaskan di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Di sana Sidin di antara bab-bab di Ihya Ulumuddin, Sidin menjelaskan tentang pentingnya di dalam ajaran agama Islam mendidik anak, memperhatikan pendidikan anak-anak kecil. Namanya karangan Sidin di dalam Ihya tentang pendidikan seorang anak ini diulah jadi qasidah oleh Imam Ahmad bin Muhammad Ar-Ramli. Oleh Sidin diulah jadi qasidah. Nengaran qasidahnya ini adalah Riyadatus Sibyan. Terus Riyadatus Sibyan yang sudah jadi qasidah ini, sudah jadi bait syair ini disyarahkan dan dijelaskan pulang. Akhirnya jadi kitab ini nengarannya Simtul Iqyan oleh siapa? Oleh Syekh Abdullah bin Ahmad Basaudan. Di sini dijelaskan Sidin perkataan Imam Ghazali yang berbunyi, "I'lam, ketahuilah olehmu, anna riyadatus sibyani wa suluka tariqiha wal i'tina'a biha min ahammil umur." Ujar Sidin, ketahuilah bahwasanya melatih anak-anak itu dengan kebaikan, mendidik anak-anak, memperhatikan pendidikan anak itu, wasuluka tariqiha, dan menjalani jalan pendidikan seorang anak, wal i'tina'a biha, dan memperhatikan dengan pendidikan dan adab seorang anak itu min ahammil umur, daripada terpenting dan yang lebih penting daripada setiap perkara. Kalau perkara kita di dunia ini banyak, ada sekira. Mana yang paling penting Yang paling penting adalah di antara yang paling penting mendidik kekanakan. Makanya ulun paling himung tuh bila tulak ke masjid maghrib misalnya atau subuh, apalagi subuh, melihat kuitannya tulak lawan nang anak dibawai juga tulak. Kenapa? Malajari biar kada dipadahi behmat, tapi dibawai ini inya melihat seorang nangaran kakanakan tuh gue yang lebih tahu tuh apa nang dilajari, apa nang dilihat inya lakas mengumpati. Napa aja nang baik inya umpat baik, nang kada baik bisa juga lakas juga bisa. Mun melihat kuitannya atau orang-orang terdekatnya harap bejoget, kakanakan tuh dilajari lah, kada usah dilajari pian, karena inya melihat saja bisa bejoget. Ini amun nang kurang baik. Amun kakanakan ini dilajari sambahyang, belum waktunya lagi. Ujar Rasulullah SAW di antara hadis yang menunjukkan tentang pentingnya mendidik anak ini apa Jisilin? Allimus sabiyyas shalah li sab'i sinin. Ajari kakanakan halus tu sambahyang. Li sab'i sinin, umurnya masih 7 tahun. Sudah dilajari sembahyang dah. Artinya umur 7 tahun ini disuruh sembahyang langsung kada kawa, kecuali sebelum 7 tahun sudah dikenalkan lawan sembahyang. Jadi 7 tahun sudah kawa disuruh sembahyang. Wadribuhum 'alaiha li ashr. Dan pukullah anak-anak itu kapan? Kalau meninggalkan sembahyang pada umurnya li ashrin 10 tahun. Ini perintah Rasulullah SAW. Tapi
Jangan juga memukulnya behimat sampai patah tulang misalnya, jangan. Pukulannya mendidik saja. Ujar Nabi, ujar ulama, memadahkan pukulannya ini jangan sampai mencederai, jangan sampai melukai, sampai keluar darah, jangan. Apalagi sampai mematahkan tulang, jangan sampai. Pukulan hanya mendidik, misalnya di telapak tangannya, misalnya di betisnya. Nah, maaf Pak, supaya inya jarah aja. Hakun sembahyang. Apabila pas umurnya sudah 10 tahun. Ini diantara hadis yang menunjukkan tentang pentingnya melajari kehanakan. Terus Jasidin tadi sini, wasabiyyu amanatun 'inda walidayhi, dan seorang anak kecil itu adalah amanah, titipan dari Allah Subhanahu wa taala nang dititipakan lawan kuwitannya. Nangaran kita mengikuti titipan ini, siap-siap disuruh pertanggungjawaban karena di akhirat. Makanya jar di akhirat kayaknya amun kita kada bisa, naudzubillah min dzalik, mun kurang-kurang memperhatikan lawan anak, pergaulannya misalnya terlalu bebas, disuruh kada juga sembahyang, hendak sembahyang sakahandaknya, hendak puasa sakahandaknya. Ini kayaknya di akhirat nang anak ini kurang ajarnya kada hanya di dunia saja. Kurang ajarnya lawan kuitan nih kada hanya di dunia. Di akhirat pun kurang ajar juga. Yang mana di dunia aja kisah malah. Nang anak ini saking kurang ajarnya lawan kuitan, kada paasian nih sudah dipadahi ini itu. Menampar ka kuitan. Melihat orang lain kakawanannya, napa jar kakawanannya? Luput tigamnya. Kada sedikit luputnya. Napa luputnya? Kuitan ditamparnya. Sekali menjawab napa? Nang si anak kurang ajar nih tadi. Napanya nang luput? Kupiah jangan sidin aja kipai aja. Ditamparnya nih. Kupiah jangan sidin aja kipai. Artinya kada luput nih. Karena lain maksud sekalinya. Ini di dunia, di akhirat bang. Di akhirat dipadahkan bahwasanya kalau seandainya kuitannya ini selama di dunia luar biasa ibadahnya, hendak masuk surga sudah. Pas hendak masuk surga apa? Disetopakan oleh anak tadi. Ya Rabb, khudh haqqi min hadzal zalim, jangan anak tadi. Jangan anak nang orang ajar nih tadi napa? Ya Allah, ya Tuhanku, ninah. Ambilakan bahagian ulun dari orang nang zalim ini. Siapa maksudnya nang zalim ini? Kuitannya seorang. Dipadakannya zalim gena pas di akhirat. Kenapa dipadakan zalim? Sidin ke masjid ya Allah, tapi ulun kada dibabai. Sidin beribadah tapi ulun kada disuruh. Ulun dibiarkan ya Allah. Nah, pacangan kena di akhirat daripada bermasalah kena di akhirat. Baik selama di dunia kita perhatikan pendidikan dan adab dan akhlak anak-anak kita. Wa qalbuhu dhahir jauharatun nafisah sadijah. Hati kekanakan yang halus ini napa? Masih suci, masih polos. Jauharatun nafisah adalah mutiara yang sangat mulia, mutiara yang sangat jarang. Mun jarang itu napa? Otomatis mahal. Larang harganya mutiaranya nih. Napa nang mutiara tadi? Hati kekanakan yang masih polos ini. Khaliyatun an kulli naqshin wa surah, masih kosong disidin daripada gambaran atau lukisan-lukisan nang kada baik. Masih kosong lagi, nang baik belum ada, nang kada baik pun kada ada. Tapi setiap kekanakan itu ujar Nabi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Setiap kekanakan yang dilahirkan itu pasti dilahirkan dalam keadaan 'alal fitrah, dalam keadaan suci. Hatinya itu pasti polos. Suci artinya pasti sesuai dengan ajaran Islam. Fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Maka orang tuanya juga nang akan membawanya hendak ke agama Yahudi kah, ke agama Nasrani kah,
keagamaan Majusi kah? Apabila amun kakanakan ini sudah ganal dah. Sedangkan setiap kakanakan ujar Nabi pasti lahirnya dalam keadaan suci. Pasti sesuai dengan ajaran Islam. Cuman kuitannya juga nang ianya. Bila kuitannya baik, umpat juga nang anak baik. Kuitannya kurang baik, nang anak pun umpat juga. Al-waladu sirru abi. Nangaran anak itu adalah rahasia dari kuitannya. Makanya rancak kita dengar napa? Buah itu amun gugur kada jauh dari pohonnya aja. Nang anak kayak apa gawian nang abah kada jauh juga. Mun abah baik, baik juga nang anak. Amun kurang baik, nah dibaiki anak. Di apa? Disekolahkan pesantren misalnya. Di sekolah pesantren iya jadi guru ilham itu napa? Guru ilham Mama Edi. Amun anak ini suah masuk pondok pesantren Jasidin, suruh aja jadi imam. Selama ini masuk pernah sekolah di pesantren pasti baik. Suruh aja jadi imamnya hakun. Yang penting hakun dulu Jasidin. Urusan menggetar kada menggetarnya tuh kedua. Yang penting bisa dulunya. Kenapa? Anak tadi sudah disekolahkan pesantren. Namun kita kada bisa melajari di rumah. Atar ya bismillah. Tawakal Allah. Surung ke pesantren. Insyaallah anak itu akan berguna bagi seorang, bagi keluarga seorang, bahkan nusa dan bangsa insyaallah taala. Akhirnya jasin fa in awidal khaira wa 'allimahu nasha'a alaihi. Jika seorang anak nang masih hatinya polos ini, hatinya masih bersih nih, dibiasakan dan dilajari kebaikan, nasha'a alaihi, inya akan tumbuh atas kebaikan tersebut. Amun sudah terbiasa lawan kebaikan, pasti selamanya baik. Makanya diceritakan Al-Imam Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad, sahib Ratib Al-Haddad, menpian rancak membaca Ratib Haddad, Wirdul Latif, itu karangan sidin tak? Imam Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad. Yang mana diceritakan sidin ini di umur 4 tahun sudah buta, mata sidin ini buta. Tapi sidin nang mengarang ini tadi dipinta orang. Kenapa dipinta? Karena di kampung orang nang meminta ini banyak gangguan setan, banyak gangguan jin. Jinnya kadang mengganggu biasa aja lagi, betampai. Akhirnya orang-orang di kampung itu menuju ke Tarim, minta lawan Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Ali bin Muhammad Al-Haddad amalan. Yang dibaca oleh Rasulullah, diamalkan supaya gangguan jin tadi berkurang, bahkan habis selalu. Dikarang oleh sidin, dijulung Ratibul Haddad ini. Imam Abdullah bin Ali bin Muhammad Al-Haddad ini dari halusnya sidin diceritakan masuk ke Masjid Ba'alawi itu apa? Walaupun sidin dalam keadaan buta nih tadi, halus. Sudah biasa dari halus sembahyang antara isyraq sampai zuhur itu berapa rakaat? Kalau kita sembahyang duha 2 rakaat alhamdulillah, 4 rakaat alhamdulillah lagi sampai 8 rakaat misalnya. Kalau sidin berapa? 200 rakaat ya. Kapan? Halusnya masih tahan lapian lah. Antara subuh ya antara jam 7-an sampai jam 12-an lah. 12 rakaat gawian sidin. Matan halus. Amun sudah terbiasa aja sidin kayak ini, nasya'a alaihi akan tumbuh atasnya. Amun dibiasakan sembahyang duha 2 rakaat aja saben hari misalnya. Apalagi 4 rakaat. Coba sehari kada sembahyang duhanya. Merasa ada nang kurang hari itu. Ya ulunlah lawan nang sanak alhamdulillah. Kalau di pondok dijamin aja pian sembahyang duha. Kenapa? Karena di pondok tuh harus dipastikan sebelum sekolah, sebelum masuk ke kelas nih, sembahyang duha dulu. Lawan ustadz-ustadznya. 2 sampai 4 rakaat tukang saban hari sampai ini alhamdulillah di pondok. Tapi bulikannya pas Ramadan di rumah. Nyen tak kumpul lawan mama abah tuh apabila pas Ramadan tuh bang. Amun nang bulan hari-hari biasa nih di pondok paling sehari sebulan bulik. Nang paling lawas apabila Ramadan.
Pas Ramadan nih Masya Allah pian nengaran didikan abah nih. Walaupun kami ini nengaran bulan Ramadan tuh apa aja bu? Naumuhu ibadah. Guringnya aja ibadah dah. Katujuh guring. Imbah sahur, bayang subuh, basmi subuh iya dah. Cari bantal tuh. Subuh guring. Sebelum zuhur itu munnya masih guring lagi. Ada di dia makan abah tuh bang. Digarak sih den. Sembayang duha di pondok aja sih den. Di rumah bang. Pokoknya harus bang sembahyang duha. Sudah terbiasa, sudah jasiden. Imbah sembahyang duha mah dengi juhur. Iya dah. Buka Quran jasiden bacain. Itu sampai ini pian alhamdulillah bersyukur banyak. Bersyukur benar. Nang gara-gara kayak itu alhamdulillah mudah-mudahan selalu istiqomah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi mun dibiasakan kakanakan tadi lawan yang baik, sidin hidupnya pun akan baik selama-lamanya. Wa sa'ida fid dunya wal akhirah, bahkan akan beruntung ia di dunia maupun di akhirat. Wa syarakahu fi thawabihi abawahu wa kullu man 'allamahu wa addabahu, dan akan berserikat atau kakanakan ini amun manggawi nang baik tadi inya dapat pahala, kuitannya pun dapat pahala juga. Wa kullu man addabahu wa 'allamah, dan setiap orang yang melajari ini adab dan akhlak ini, bila kakanakan ini berakhlak beradab mulia, nang melajari pun dapat pahala terus. Ya wah ini TKTP Al-Qur'an alhamdulillah banyak. Mudah-mudahan tadi anak-anak kita jadi anak-anak nang soleh dan solehah. Sebaliknya wa in uwida syarra, dan apabila dibiasakan nang kada baik, nangkad baik tadi itu bang, banyak yang nangkad baik ya. Wa ahmalahu ihmalal bahaim, bahkan kalau seorang anak kecil ini dibiarkan, kada tahu buliknya apabila datang ke rumah, apabila tulak dari rumah aja kada tahu mulai apabila beisukan hilang sudah, datang kamarian sore mandi imah mandi hilang pulang. Ahmalahu ihmalal bahaim, dibiarkan anak ini seperti membiarkan binatang ternak, kada tapi diharagui anak. Iya tadi mbah mau ulah biar dah. Syaqiya wa halaka, nah anak ini pacangan celaka dan binasa di dunia maupun di akhirat. Wa kana al-wizru fi raqabatil qayyim bihi wal wali alaihi, dan dosa nang digawi seorang anak-anak ini apabila kada diharagui ini napa? Di pundak orang nang menggaduhnya, baik itu orang tuanya maupun dangsanaknya atau yang lain. Jadi mudah-mudahan berkat hadirnya kita di majelis seperti ini, anak-anak kita tidak dilupakan oleh Allah Ta'ala menjadi anak yang soleh dan solehah, menjadi kebanggaan kita, menjadi qurratu ainin, penyejuk mata hati kita baik di dunia maupun di akhirat. Dan mudah-mudahan anak tersebut akan memberikan kita syafaat kelak di akhirat. Di sisi Allah Subhanahu wa taala kita akan mendapatkan kedudukan yang sangat tinggi. Amin, Allahumma amin. Dan mudah-mudahan berkat hadirnya kita di majelis ini, dosa-dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa orang terdekat kita, dan khususnya orang-orang yang berinfak dan memberikan sebahagian hartanya ke dalam masjid ini, mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan seandainya di antara kita ada orang yang sakit, mudah-mudahan cepat disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan seandainya di antara kita yang hadir ke masjid ini ada membawa masalah, mudah-mudahan berkat hadirnya di majelis ini dan di masjid ini, Allah Subhanahu wa taala memulangkan kita dari tempat ini dengan membawa jalan keluar dari masalah tersebut. Amin, Allahumma amin. Hadanallahu iyyakum ajma'in wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.